60-ҩык инареиҳаны Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы рырымҭаӡеит. Уи зыхҟьаз еилыркаарц рҭахын Ауаажәларратә палата алахәылацәа. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ, атәылауаҩра аиуразы аҳәынҭқарратә комиссиа ахантәаҩы Витали Габниа иҳәеит, апаспорт-визатә маҵзурақәа рхаҭарнакцәа азакәан шеиларымгаз, избанзар, аҳәынҭқарра ахьыԥшымразы анҵа инақәыршәаны, 1994 шықәса инаркны 1999 шықәсанӡа Аԥсны иҟамыз атәылауаҩ шәҟәы иоуӡом. Убри аан иҳәеит, уаанӡатәи атәылауаҩ шәҟәқәа рыҭараангьы аилагарақәа ҭыԥ шрымаз. По моим сведениям, порядка 66 человек сегодня при смене паспортов были выведены из обращения, ссылаясь прокуратурой, фактически ссылаясь на закон, на статью 5, в котором говорится, что на момент принятия акта государственной независимости, если люди не проживали последние 5 лет, это получается с 94-го года по 99-й, то они не вправе претендовать на гражданство Абхазии. Это при всем при том, что это люди родились, выросли в Абхазии. 2006 года, есть другие еще года, где в нашей новейшей истории были времена, где не совсем правомерно ОВИРом, паспортными столами выдавались паспорта. И когда сейчас идет выдача новых паспортов, мы для себя решили здесь и сейчас все незаконные выданные паспорта просто выявить и обозначить, и уже в ручном режиме понять, кого мы можем все-таки, исходя из тех издержек, в которых и непосредственно государство виновато, принять, а кого отсеять категорически. Витали Габниа далацәажәеит убасгьы атәылауаҩра аиуразы аҳәынҭқарратә комиссиа аусушьа. Иазгәеиҭеит, уи азы еиқәыршәатәу ашәҟәқәа рхыԥхьаӡараҿ ишыҟоу Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзуреи Урыстәыла ашәарҭадаралтә федералтә маҵзуреи рылкаақәа. Уи анагӡара 5-6 мзы ианадхало ҟалоит. Агуманитартә зҵаарақәа рцентр ауаҩы изиназ адкыларҭа ахаҭарнак Асида Шьаҟрылԥҳа иазгәалҭеит, атәылауаҩ шәҟәы аиуразы даргьы ишрыдҵаало. Лара лажәақәа рыла, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иаԥсыуаам еиҳауп. Илҳәеит апаспорт-визатә маҵзурақәа рхаҭарнакцәа атәылауаҩ шәҟәқәа рыҭараан рхымҩаԥгашьа ҽеим ҳәа. Илыԥхьаӡоит атәылауаҩ шәҟәы аҭаразы азакәан аԥсахрақәа алагалатәуп ҳәа. Витали Габниа уи аҭакс иҳәеит, азакәан ыҟамкәа, аибашьраани ашьҭахьи ауаа зҿыз ашьақәыргылара шыуадаҩу, аха иаргьы иԥхьаӡоит азакәан аԥсахрақәа алагалазар ауеит ҳәа. 41 000 инареиҳаны атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа раҳҭахьеит ауаа, иҳәеит апаспорт-визатә маҵзура аиҳабы Едуард Манаргиа. Иазгәеиҭеит апаспортқәа рыҭара шымҩаԥысуа Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы азы азакәан инақәыршәаны. Апаспорт аиуразы иахәҭоу ашәҟәқәа зегьы ыҟамкәа, аелектронтә шьақәгыла атәылауаҩ шәҟәы акьыԥхьӡом, иҳәеит Едуард Манаргиа. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба иазгәеиҭеит атәылауаҩ шәҟәы аҭараан азакәан ишықәныҟәо, уи еилазго дыҟазар изҵаара шыӡбахо. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.